Laithangzak salkisa sekang Champoknogor piyas bai khopjak sinai kamini khoroksa takuk jung pherango samung khalai tongnai jung pherangbaino kusubjagui langma chokha thwinaini mungkha Sonjit Rupini jung koktwmao saimankha Sonjit Rupini jibisa khamnogono langma chokha hanibo jung koktwmao saimankha jibisa khamni bini mang kwthwino nogo kifili talangman mukheno bihik bwsa taku bukurok jotono kaka kokok nglaijak hai kwba kha khamlaijak jung koktwmao saimankha Sonjit Rupini nukhungo nakini khalai tongnai eba bihik bwsa rokno chubawi tongnai tabuk Sonjit Rupini langma chomani bai nukhungo belai kheno kha khamjak tei bwsa bwtwirok jotono kablaijak kogono tongo sengtwinai borok sengbaino thwiyo eba jung pherango samung khlainai borok jung pherangbaino kusubjagui thwiyo haike tabuk jara jung pherango samung khlai tongnai rok norok hoja khe samung khlai di phiaba je Sonjit Rupini je langma choma hai jahate kubuni dino joyatui obono chini dal bidal news habano bhutui kobokmung kanai toni joykarui chinma blibo